koera maha. Oota, vist teine Mari nüüd läheb siin teist. Ma ei tea, vähemalt Marile ei lähe. Ma ei saanud. Aga Phoebe läheb. Tuleb, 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 Phoebik tuleb. Ja liigume. Sama. Ja sama. Ei! Ei, ei, õppis nii sisse. Läks, jah? Mm-hmm. Ma ei näinud kohtunikku. Kohtunik näitas. Aha. Ta läheb uuestist laulu nüüd proovima. Tegelikult ta jääbki seda tegema. Ei, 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 ära tegi. No nüüd ta saab rahulikult proovida seda, mida ta mõtles. Võt seda. Ja sai ilusti. See oleks õnnestunud super luks. Ilus, jaa. Ilus, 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 ilus. Super. See oli väga ilus. Näed, kõik muud oli super luks ju. Aga pärast tunnelit, see järgmine tunnel, kas ei jätnud tõi tekke vahele.